بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера, Дала мукъалахь, 187-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза سنة الصدقة الجارية. Лелаш долу сагӀа дуй, и даларх лаьцна дуьйцур ду кхо. ТӀаккха жайна хӀара суннат дӀадолочу хенахь, жайна яздина волу муаллифо боху: нахана хаахьара, оцу сагӀин ял, цуьнан мел, цуьнан барам Далла гергахь хуьлуш болу, шайн берриге бахамаш оцу Делан новкъахь, субхьанаху ва таӀала, дӀалур ма дара цара боху. ТӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, ахь дина долу цхьа дика иттанне совдоккхуш, цо и динчу хенахь боху. Ахь дина долу цхьа дика хӀума хьуна Дала иттуза совдоккхуш ду-кх. И أجر الصدقة, сагӀина йолуш йолу ял, 700 ضعف أو يزيد, хьалайоккху боху Дала. 700-не хьалайоккху цо и ял хьуна, кхин совъяккха йиш йолуш ву и боху. فقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: مثل الذين ينفقون أموالهم. И шайн бахамаш, шайн долахь долуш долу и амвалаш, и бахамаш духкуш берш, дӀалуш берш, цуьнца нафакъа деш берш, في سبيل الله, Дела реза хиларехь, Далла муьтӀахь хиларехь, Делан новкъахь, уьш стенах тера бу хьуна аьлча, كمثل حبة боху. Буьртигах тера бу боху уьш. КӀан буьртиг буй, и санна, أنبتت, цуьнах хьалаболу хьуна боху, سبع سنابل, ворхӀ кан, ворхӀ колос юй цуьнах хьалайолуш йолу. في كل سنبلة, хӀора оцу кан чохь, 100 حبة, 100 буьртиг бу хьуна боху. Цхьа буьртиг дӀабийначул тӀаьхьа ворхӀ кан хьала а болий, оцу хӀора кан чохь 100 буьртиг хуьлуш, оцунах тера ву хьуна боху и сагӀа луш волу стаг. والله يضاعف боху тӀаккха. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, совдоккхуш ду хьуна иза. И хьуна цуьнах луш йолу ял, ахь луш долу сагӀанах хьуна йолуш йолу ял АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, يضاعف, совйоккхуш ву иза, لمن يشاء, шена луучунна. والله واسع عليم. И АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шорта ву хьуна и боху. Ай, шен комаьршонехь, шен къинхетамца. عليم, тӀех сов дика хууш ву хьуна и боху. И шен комаьршо, и шегара и сов йолуш йолу ял ша хьанна яла еза, и мила ву, и шена йогӀуш верг, и яла хьакъ верг шен лайшех. Даг чохь долу нияташ и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, тӀех сов дика хууш ву-кх иза. Цундела бусулба стеган ирс боху къематденахь لا توصف. Хьуна куц хоттур доцучу кепара ирс хир ду хьуна боху и сагӀа луш волчу стеган. فعن يزيد بن أبي حبيب. Цунах лаьцна даладо, أن أبا الخير, и Абул-Хайр бохучо дийцира боху шега, أنه سمع, шена хезира хьуна, Ӏукъбат ибн Ӏамирс, Дела реза хила цунна, يقول, олуш хезира хьуна шена боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. ХӀо Ӏукъбатс элира, шена хезира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш: كل امرئ, хӀора къонаха, في ظل صدقته يوم يقضى بين الناس. Ша делла долу сагӀина ӀиндагӀехь хир ву хьуна иза боху. Нахана юккъехь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, кхел йина уьш дӀасакъастабалц. فإذا عرفت боху, хьуна хиъча, قدر اقتراب الشمس من الناس يوم القيامة, нахана герга къематденахь и малх мел герга царна балор бу хьайна хиъча, أدركت, тӀаккха хьуна хуур дара-кх боху оцу ахь луш долу сагӀина ял. Иза къематденахь хьайна ӀиндагӀ оьшур долу хьал хьуна дага а догӀур долуш, хьайна и мел чӀогӀа дӀа оьшур ду хуур дара хьуна боху. Микъдад ибн ал-Асвадс дийцина, Дела реза хила цунна, تدنى الشمس аьлла цо, къематденахь малх герга балор болуш бу, يوم القيامة من الخلق, дендина дӀахӀоттийна долуш долу адамна, оцу халкъан улле балор бу хьуна иза, حتى تكون منهم كمقدار ميل. Царна гергахь и хиллалц, мийла барамехь. ТӀаккха Сулайм ибн Ӏамир бохучо аьлла: «فوالله», Делаца чӀагӀо ма йо ша, «ما أدري», шена хаа ма ца хаьа хьуна, «ما يعني بالميل». И мийла бохучун цӀийнан цуьнан лууш дерг хӀун дара те? «أمسافة الأرض», лаьтта тӀехь юстуш йолу мийла яра те цо юьйцург? Ай, цхьа расстояние, барам. «أم الميل الذي تكتحل به العين». Я бӀаьргана хьокхуш, кухьул олуш, сурма олуш, цхьа хӀума ю-кх бӀаьргана хьокхуш лелош. И суьрма чохь йолуш долу гӀутакх дуй, оцу чу Ӏуттуш дечиг хуьлуш ю, юткъа а йолуш, карандаш олу-кх цунах вайшара дуьйна, лелочара, бӀаьргаш кечбеш хьокхуш къолам бу иза. И суьрма иштта цхьа дечиг тайпа хӀума ю иза, оцу чу Ӏуттий, хьала а йоккхий, о бӀаьрга чу хьокхуш хӀума ю иза. ТӀаккха и бӀаьргана пайдена ю бохуш ю иза, зударша лелош ю иза, Ӏарбоша юкъахь божарша хилла лелош хуьлуш ю иза. И чу Ӏуттуш йолу аса дечигах олуш ду и мийла. Йоккха хӀума яц, йоцу хӀума ю иза. Я и мийла яра те цуьнан лууш дерг, и ца хаьа шена, элира боху Сулайм ибн Ӏамирс. قال, тӀаккха боху: «فيكون الناس», тӀаккха нах хир бу хьуна, «على قدر أعمالهم في العرق». Цара йина йолу Ӏамалш юй, оцаьрга хьаьжжина церан барамехь хьацаршкахь бохкур бу хьуна уьш боху, шайна тӀера охьайохуш долу хьацаршкахь хир бу хьуна уьш, «فمنهم», царах хир ву хьуна, «من يكون إلى كعبيه». Шен кога а хьорканаш тӀе кхаччалц хьацарехь верг хир ву хьуна, «ومنهم من يكون إلى ركبتيه». Царах цхьаверг хир ву хьуна шен голе кхаччалц оцу хьацарехь верг, «ومنهم من يكون إلى حقويه». Цхьаверг а шен хӀокху лакха хьалакхаччалц, даьӀахкаш тӀе кхаччалц хир ву хьуна иза. «ومنهم من يلجمه العرق إلجاما». Царах цхьаверг а и хьацар дуьрста санна шена бага детталуш хир ву хьуна боху. قال, тӀаккха боху цо, «وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم», и дуьйцучу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «بيده», шен куьйга гайтира боху боху, бетта тӀе а даьхьна, «إلى فيه», цхьаверг царах хир ма ву хьуна, и хьацар дуьрста санна, шен бага а кхочуш. «وهذا التصوير الرهيب», боху. И инзаре хилла долуш долу и сурт дийцарца, и дара хьуна боху, «الذي دفع الصالحين», дика хилла болуш болу Делан лайш тоттуш берг, уьш меттахбохуш берг, «إلى الحرص على الصدقة», и луш долу сагӀа цу тӀехь сихо яре, и лардаре, и меттахбохуш берг, оцу къематан денахь долуш долу и сурт дара хьуна боху. فيقول يزيد بن أبي حبيب, оцо дуьйцу, «فكان أبو الخير», и хьадис дийцинчарах верг вуй, «لا يخطئه يوم», цхьа де тӀех ца далара цуьнан боху, «لا يتصدق فيه بشيء», шена чохь цо сагӀина хӀума ца луш. «ولو كعكة», цхьа кхоллуш йолу мерза пирожный тайпа хӀума, масалан, хьол санна, мерза хӀума хилийла иза, цо луш ерг йоккха хӀума яц-кх, масалан. «ولو بصلة», я цхьа хохана корта белла, хох белла сагӀина, шена цхьа а де сагӀа ца луш, тӀех ца далийтора хьуна боху боху цо. «وأروع شيء», гуттар а хаза дерг хӀун ду хьуна аьлча, гуттар а дика дерг, «أن يستمر أجر الصدقة», ахь луш долу сагӀина ял хада а ца хедаш, дӀайоьдуш хилар ду хьуна, «حتى بعد موت الإنسان», и адам деллачул тӀаьхьа а. Цуьнах олуш ду боху иза лелаш долу сагӀа. Ай, хьо веллачул тӀаьхьа хедаш дац-кх иза. فعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано элира боху: إذا مات الإنسان, адам делча, انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Цуьнах цуьнан Ӏамал дӀахедар ю хьуна, кхо хӀума доцург аьлла. إلا من صدقة جارية. Лелаш долу сагӀа саца а ца соцуш цуьнан веллачул тӀаьхьа ял кхоьхьуьйтуш хир ду хьуна. أو علم ينتفع به. Я цо шел тӀехь дитина долуш долу Ӏилма, цуьнца наха пайда оьцуш. أو ولد صالح يدعو له. Я дика хила волу доьзалхо, цо шел тӀехь витина волу, оцу доьзалхочо оцуьнан гечдар доьхуш, доӀа деш. Шен дена доӀа деш хир волуш волу и доьзалхо витарех, оцу кхаа хӀуманах цуьнан ял хедар яц хьуна боху. Къематденахьа цхьана стагана, пайхамаран хьадисехь деана ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсамани чу ваханчу хенахьа, цо куц хӀоттийна а доцу кепара даржаш хьаладогӀур ду боху боху цуьнан. ТӀаккха цо эр ду боху, хӀара шена тенгара даьлла те аьлла, я АллахӀ. ТӀаккха цуьнга дуьхьал жоп лур ду боху. Хьан бухахь хилла волуш волу доьзалхочо хьуна гечдар дехар бахьана долуш делла хьуна аьлла. ТӀаккха, цундела вай бераш, доьзалш тӀаьхьакхуьуш болу, уьш Ӏамо безаш бу-кх уьш, шайн дайшна-наношна, уьш дийна болчу хенахь, къаьстина уьш беллачул тӀаьхьа даима уьш царна доӀа деш хиларца. Цундела فليبحث боху كل مؤمن, массо а бусулба стаг тӀаккха лохуш хила веза боху кхо, عن فكرة صدقة تجعلها مستمرة بعد وفاته. Ша веллачул тӀаьхьа шена ял кхоьхьуьйтуш хир долуш долу, лелаш долу сагӀа дуй, муьлха сагӀа лелор дара те ша аьлла, цунна ойла еш хила веза и боху. كمستشفى, я цхьа больница йойла цо, аьтто болуш и, масалан, валахь, أو مدرسة, я берашна деша меттиг йойла цо, أو غرس, я цхьа дитташ дӀадуьйла цо боху, أو ماء, я хи дуьллийла цо цхьанахь. ТӀаккха я гӀу яьккхийла цо, масалан, хьалха санна харш доккхуш далош хилла хиш, хӀинца и санна дало, масалан, аьтто бацахь, я канал даьккхина, канал дало йиш йолуш ца хилча, тахана ахь трубаш чухула лелаш ду вайн хиш. И трубаш цӀийна аьтто боцуш волу стагана, цуьнан хӀусаме ахьа, масалан, водопровод йилла аьтто боцуш и валахь, ахь цуьнан оцу тӀехь гӀо дичи, и чухула хи мел лела, цуьнах цара пайда мел оьцу, масалан, хьуна ял хир ю. Я вай хьалха дуьйхьна суннат чукъахь яхиначарах маьждиг дарехь, уггар гӀоле долуш долу сагӀанашех лоруш ду оцу маьждиган луш долу сагӀа. Дин маьждиг дан эрша ахча деза, хьо, масалан, аьтто болуш вац и дала. Делахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, жимачу хьозан цӀа санна ахь маьждиг дахь, ай, и маьждиг дечу хенахь, хӀоккхул хӀума бен яцахь, оцу маьждиг пен буттуш кибарчиг хилийла иза, ши кибарчиг хилийла иза. Я цхьа бух буттучу хенахь дуьйхьна, 20 на 20 бен ма яцахь, масалан, цхьа квадрат бетон йоьттий-кх ахь хьайн ахчанах, кӀеззиг ахча дукха ма яц-кх ерриг цуьнах, масалан. И бен ахь оцу юкъадуьллуш дерг дацахь, كمفحص قطاة. И жимачу оцу хьозан цӀа барамехь, и маьждиг деш оцу юкъахь дакъа лаьцнехь, иза я хьуна сагӀа хир долуш ду. И маьждиг мел лаьтта, оцун чохь наха пайда мел оьцу, цу чохь Ӏибадаташ мел до, хьуна хьайн барамехь хьайн ял хьакхочур ю хьуна. И санна, хи диллар, не обязательно вай дийцина долу гӀу яккхар, кхидерг, беза белхаш хуьлу уьш, масалан. Наха ду лелочунах хӀун ду хьуна аьлчи, йовхачу хенахь, нахана хи хьашт долчу хенахь, масалан, ахь цхьа хӀинца къаьстина йовхачу хенахь холодильник тӀе цхьа бочка а хӀоттийна, и хи шалдеш, тӀех волчунна мала ахь хи диллахь, масалан, иза ял ю-кх хьуна. Цуьнах наха пайда мел оьцу, хьо велла дӀаваьлчи, цуьнах пайда мел оьцу, хьуна цуьнах ял хир йолуш, и санна кхидолу некъаша шортта ду. Дала и сагӀина хӀума лучарах дойла вай, вай деллачул тӀаьхьа вай Ӏамалш вайна тӀехь лелар йолчу нахах дойла вай, и лелаш долу сагӀанаш дахарций. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.